Müdürüm merhaba. Sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin? Hamamı bıraktın? Daha hamamda bilet kesmiş. Hamamda görev almadım. He. Ama o bir kadın para vermemişti ya. Girersin. Para. Ya bu insanlar, Selahattin Bey, bu insanlar böyle yere bırakıyor malzemeleri, böyle bunlara sandalye, masa düşünüyor musunuz? Böyle uzun bir masa. Aslında güzel olur. Güzel olur değil mi? Bir ara öyle bir karar aldık. He. Ama vatandaş kabul etmedi. He, esnaflar kabul etmedi. Herkes tezgah kuracak buraya. He. Buranın esnafları kabul etmedi. Vatandaş da kabul etmedi. Vatandaş niye? Araç geçişine, araç geçişine. Facebook'a mı çekiyorsun? He? Yok, Facebook. Hadi görüşürüz. Sağ olasın. Merhaba. Nasıl, peynir kaça gidiyor? Peynir 60. 60. 60 lira, evet. Siz alıcı mısınız, satıcı? Alıcıyız. Alıcısınız. Satıcı bunlar. Bir görebilir miyim peyniri? He bacım. Sen satıyorsun. Bunlar kemik peyniri, yağlı peynirdir bunlar. Gayet güzel. Evet. Burada parça parça peynirler var. Hepsini mi alacaksınız? İnşallah hepsini alacağız. He, he. Burada da bir parça var, onu da alacağız inşallah. Evet, evet. Gayet güzel. Bu koyun peyniri mi, inek? Koyun. Koyun peyniri. İnek, inek. Ha, inek, inek. Koyun inek. O yandaki inek, bu koyun bence. İnektir. He. He. İyi, 60 lira iyidir ya. Hayırlı olsun. He, bu yeğenimden de alın. Bu orada çok beklemesin. He. Merhaba. 20, 30, 50 fazla girsin. Şeyhim merhaba. Merhaba, merhaba. Sen de bir röportaj yapalım. Yapalım, yapalım. Sen peynir alıyorsun, satıyorsun. Şimdi bu adam peynir satıyor. Tamam. Vatandaşa da peynir lazım. He. Diyeyim peynir ne kadar? He. Bir tüccar 55'e alıyor. He. Sana 62, 60 olur. Allah Allah. Dedim, niye biz oruç tutuyoruz? Biraz Estağfurullah ya, bak kamera çekiyor. Olsun, olsun. Allah Allah. Önemlidir bu. Bunun hakkında hadis-i şerif var. Ben bilerek He, hadis-i şerif, hadis-i şerif böyle küfürlü demez. 70 ise, 80 ise malındır. He. İnsanın bir gözü yok. He. Ama ona bu kadar, sana bu kadar, bu olmaz. Peki sen boş ver. Sen o çarkı bana ne zaman satacaksın? Sen çark var, sen rahmetli Galip Usta'nın teneke makası var. Oo. Ömer Usta'nın diş kelbeteni var. E ya sen telefon taşımıyorsun. Ben tam rahmetli şimdi taşıyorsun. Abu Amin'in bizi var. O kemerlere bir delik açıyorlar ya. O eski usul ha. He. Kelbetin kemere delik açma makine, kopça makinesi. Hem de rahmetli özellikle Abu Sen de pahalı söylüyorsun ya. Dur. O çarkı kaça vereceksin? Eser antika lafı. Çarkı kaça vereceksin? Bak, peynir göster. Peynir çoktur ya, orada da var. Kaça vereceksin çarkı? Röportaj yaptık gitti, ben bunu alacaktım. He? Ben bunu özellikle alacaktım. Peyniri? Ha. Neyse. Bir şey olmaz. Peynir çok, ileride daha iyisi var. Neyse, yok, peynir güzel. Sen çarkı kaça vereceksin bana? Ondan sonra ne vardı? Hele cevap ver bana ya. Bak bir şey bitiyor, film bitiyor. Ha, ondan sonra iki tane ceviz yapımı sandık var. Oo. Biri Abu Emin'in de rahmetlinin, birisi kimindir? İki tane, birini bilmiyorum. Maşallah. Her birisi Hepsini beraber sat. Aşağı, 100, 100'den aşağı. 100 taneden aşağı değil. Yok, yok. Sen o çarkı kaça vereceksin bana? Ha, bir tane var, bir de Tamam, ben gidiyorum o zaman. Rahmetli Acem Emin'in kapının kilidi var. Maşallah, tamam. Ya cevap versene bana. Acem Emin, Acem Emin bizzat kendisine. Halil Osman, cevap ver. Bak, müşteri kaçıyor. 150 senelik müşteri kaçmaz. Peyniri kaçırdın sen. Peynir gitti. Ben peyniri kaçırdım. Peynir orada da var. Ya sen çark, baksana, çarkı kaça veriyorsun onu söyle. Para ayırayım geleyim. Abi ben çarkı verirsem düzenim bozulur. Kaça vereceksin diyorum. Ya paraya bir şey gelmiyor ki. E söyle ha. Ne söyleyeyim? Eser antîka de 3 lira. 3 lira? He. 3000. 3 milyar. Oo. Niye 3 milyar? Sen geçen yazın 500 diyordun. O geçen yaz. Şimdi o zaman yani. Peynirin kilosu 10 liraydı, 12 liraydı. Bak şimdi 65 lira olmuş. Değil mi ya? Ya. Ya, geçen sene peynir 50 liraydı. Yok, o Köylünün şeyi artmış. Lira. Koronadan bu tarafa fırladı. Hadi görüşürüz. Ve merhaba. Başa bir şey vurmadan kalkın bak. He, tamam. Hayret bir şey. Vallahi hayret. Utanmışsın da. Tamam. Kuj bazî. Tabii ya. Merhaba bazî. Merhaba, merhaba. Kimisi qehrîyeno. Çi? Vano me yan. Çiçî qehrîyeno? Îşqî xo dezga bol xas. Çiçî qehrîyeno? Ya nê, bal cenî bol xasek ê ya, vanê ma me yan. Nê, nê, la winî eyb o la. He, vanê ma me yan. Omra. Înşallah esmer fina ma biram vamero. Xeyr, Allah da qismet. He. Xeyr. No fina rayna cêrin ra bêm. Rayna cêrin ti zanê? Ê, mezna tek o yena. He. Cêra bêm. He. Mezna tek o yena, ha. He, he. He, cêra. He. Daha ramok çin yapa. Zaten o. Reso vano to koçî tîra mi sikito. Çiçî? Sixir şikya wa. La mi va ma mi tuzana ravê ra mi. Tu vate şo wa komutan bizo. He. Hadi valla. Erzane ya, erzane ya. Ahmet erzane. Vallahi. Ya. Ko to penîr esto? Erzane ya, ko penîr esto. He. Çend lira o? Çend lira o? 300 neway da. 300 neway? He. Allah, ma o 400 ki, ma o neway. 400 ki, ma duz ki. Duz ki ya. He, he, ma duz ki. Yo. He. Peynirê Hesûdî yo, yoksa Akrag o? Penîr? He. Penîrê Hesûdî yo. Penîrê Hesûdî yo. Ruwancî esto, ruwancî Hesûdî yo. Nê, Akragijî vanê penîrê ma daha rind o. Raşt a? Hendê Hesûdî nêmend. Hendê Hesûdî nîyo? Ha. Peki, penîrê Hesûdî baş a. Ê komutanî Akrag rê weş vato, Hesûdî rê? E? Neyse, ti zay boş ver. He. Ma zay qapamış ken. Ama Hesûdî rê mi weş vato. Da verî mi vatê, he, mi weş nêva, nika ma vato Hesûdê tu wêran o. He ya. Yê verî şima şî kolî ardê ya, mesela herê şima girdî bi vatê heran o. Ama yani, çîyo, mi ar nêva yani. He, doğru. Todî vanê Kıbrısê şey var, şey, neyse, o mi? He. Awa Hesûdî bol a Akrag? Bol a, awa Hesûdî. Bol a, ne ki? Awa Akrag, kotî awa Akrag çin ya ki? E, evet ki bize Akrag güzel şey. Ya, ma rê hel qîm bikiro, baxçey bol e da. Ya. Ancak tuwêro a bize. Ya, baxçey bol e, tuwêrî bol e. He. Ya. E, wela. Akragî başêrê çî bişi, Akragî şey şarap bişi. Înan bo mi ra, înan sondajî day piro nêşa yani. Vallahi. He. Sondajî day piro? Bol day piro, cêr nêşa. Nêşa be. Ê kerek awa ma şimiten bixezîne Akragî. Nêşa be, he. Înşallah me bo mi ra. He. Şima aw bizeyno, wa sondaj piro meze, aw ga şimiten xezîna. Winî ya? Ma jî qedîyena ha. La, la ra bence ya. Nê ma nê. Wa la ra bence. La ra masraf olsun. Dînamo. He ya. Bas. Nika basa yeterli ya. He, he. Ko to ewro nerîyê pîyaz nîyardo? Nê ewro çinî yo. Çinî yo? Ewro pîyaz çinî yo, maydanoz çinî yo. Eyvallah bacım. Peki no dewar senî şino? Dewar vay o erjan o? Dewar vay o ya. Dewar şino. Ju golika sîmenter çend a mesela? Ya ma vazim golik zana. Sîmenter haqî. Golika haqî eker dewar bo se, aw ra bo se, sina yani, 50-60 az sina. Ya bu dimengî? La dimengî ercan e, 30 milyon, 25. 30 ercan o? He. Ercan e. Wala, mi jû da xo sekeno biroşî ama. Ercan e yani. Tamam, eyvallah. He. Peki ya çi? Ju biz çend lira? He? Biz, biz. Valla bizî vay bira. Mesela? Bizî ne yani? Bizî 6 milyonî, 6 milyonî biz şina. La biz hesa ercan vanê, bemraz ma alma kiriyor. Bizî, ey ya. Vanê hîrîya biz. Ne biz vay hîrîya biz çin ya. Çin ya? Ya se çin ya biz. Buyur ablam. He. Ey ma ya. Ablam, merhaba. 400 vanê. He, 400 adam. Penî zî rind o. Senê bewnê ci. He. Penî zî bol rind o. Hakikaten ev kefîl o. Akê bo tam de ci. He. Bak, sıkıntı çin yok. Bana daha bazen gerek değil. Penîrê Akrajû weş nîyo, Hesûdî weş o. Ne, ne, dîna diyorum. Dîna diyorum. Abla, ne, ne, bu doğru bak, weş o, bu abla zana yani. Bu tam de ci, el kefîl o, gerçekten. Yine birayı sırf, sırf. He. Abla, durak mı bu? No, embaz, no, mangera tu ne ke? Toraq. Toraq? He. Î manger da min nîyo, ê komşî de ma. Ê cîran de şima. Komşî de ma. Embiryan de şima. No kamera Tirkî nîyancena, komşî mevaj. He? Komşî mevaj, kamera Tirkî nîyancena, xirpîyena. Embiryan de min o. He? Abla o çewres. Valla toraq. Ne, ne, to arcan. Toraq iyi misin? 10 tane ayarı hızlı geldi. He, tamam, burada. Yarı çok yer gitti. Ne abla, hıyar ne? Onlar bir senede 5 lira birbirine laf ediyor. 85 lira değil. Ya oğlum ya, hani Mustafa. Ne kardeş? Senin bir nedir bu? He? Bu bir nedir bu? Bu, o nedir, anlayamadım ki bu. Nedir o? Yok mu ya? Şey, marul var. Marul. Babacığım, ha, kırmızı. Farklı bir şey ha, ilk defa görüyorum. Embazım merhaba, senin rahat et. Sağ ol, kimse kenê. Ti Îsay ra xelisîyayê? Îsa, Îsa ya. Davut telefon keno, ne? La o, înşallah kano zere, î derdin dane piro, nanê zî danê ser kilît kenê. Vato, şima vêşî, vêşî qarşê malîye jê bîyê vato. He, embaz. Înşallah, Davut bênamus înşallah qûna nêvecîya. Zê ma hermoşik. Eyvallah. Ramazan. Embazê merheba. To çi ardo tiya? Taba nêardo. To gama ga vero ca taba ser nuştî biro da. Taba nêroşt. Penîr to ardo, to ra. Penîr rot. Rot, to çend da? 60 kepçe. 602. Bu kamera xarpîya, Tirkî nêzanena. Na Tirkî nêzanena, kamera xarpîyena. 602 va. He. Tabii ya. 602 nîm. 602 va, doğru kardo. Eyvallah. Doğru, doğru da. Hewlo, Allah razî be. Berxudar be. Ay, frangê to sanki çi yê? Nê frangê to. Bu sadir nîyo sanki ya. Bu ne, ne var ya? Hindo kokê ci çî nêbo se sağlam ê, nê daha weş teşenê. Eke pelmeye daha weş teşenê. He. He. Sağlam ê, sanki de nê gilî kerdo da. Ya, bu embazên, bu vaj ke. Vaj va qulorê wardî nêbê, girdî bê bes o, girdê, girdê neke. Ya o kadar girdê se tamam mı? Qulorê min işte ha. Ne, ne, bu ve ez çepî do. Ez vay sağ ya. Girdê. Ti meraq mek. Ve em ti kam dewra bîya? Ez Akrag ra. Akrag ra, Akrag ra kesin ya zûrê nêkenê. He, bu na. Ne ma ne ra tiyara dolaşmış. Tamam, şuna bu. Tamam. Tamam ya. E, roşen wa, tu meraq mek. Ton yan canım. Tamam. Berxudar be, berxudar. Ti senî, rahat ê? To va ti kam dewra bîyê? Sefero. Ziyar. Sefero. He, he. Ti amê tawayê bigirê, biroşê. Seyr kenê? Embazê merheba. Lalo, nerê piyazı çiyo şaştın omo. Nerê piyazı bol mu? Oo. Lırna mı? Ha, Lırna. He. Vallahi ney var ya. Peki ney tirşê çi virazeno? He? Ney ra tirşê çi virazeno? Alıcon virazeno. Heh. Alıcı. Teno alıcı kenê miyo. Aa. Ez bol hes keno, hakikaten. Pêro hes kenî. Ya, tirşê alıcı. Peki esmer Lurun de alıcı estê? Esmer Lurun de alıcı çinî yê. Çira? Mübarek torg bare. Torg bare. Daba nêmend. La mola torg tim tim şankuca rê barina. Ha, wela tim der şankuca rê barina. Va her sene malê feqîr rê barina. Barê mübarek ta xatun şewra bindar. Şan de barê, xatun şewra ona var uyanî bî. Ama bo mi ra, madem feqîrî barê, çî rê, zengînî rê hukmê ci nêbeno? Nê, nê. Feqîrî rê barê. Biz Çermûgê nêbarina. Çermûgê zalimî bol ê. Zalimî bol ê, Çermûgê rê biwaro aslında. Ve jewerî vato ke, vato, peyê Lurni kerey, çiçî vano? Cewderey pêro derey, peyê Lurni kerey. He. Hîra ra maşik nêbena, kirîyê sipey bîyê perey. Raşt a? Valla. Valla pîyê mi, eke herê ma mardê se şîyê Lurna kirîyê sipe gurtê ardê. Hayır, hona doğru. Hona estê? Hayır, hona ki estê. He. Lurna meşhur ê. Gerçekten. Hakikaten sipîye ki wînî xasek ê. He. Ez hera hes nêkeno ama hera de Lurna hes keno, ê sipîyer. He, doğru ya. Allah razı olsun. Peki şima vîdeoyanê mi seyr kenê? To ma veyve ya. Seyr kenê abi ya. Weş ê? Weş ê, Allah razı olsun. Seyr kenê, seni seyr nêkenê. Veyvey weş ê, yoksa winî ez deyrî keno, badê röportaj kamcîn weş ê? Yani ti meşhur ê. Nê ra? He, yani, Allah razı olsun. Yani heme çî, çiçik bize seyr kenî ma. Ez winî kuşet muşet keno, o goştê şima şino, nê ke? Aynen, aynen. Şino. Wala goştê ma şino. He. Ya roja amo doya şima, yu cenek, kênek kalbi xo paşte, kênek, wina wardê ke, şey, qundax, he. He, norek. La, wina acele şiyo, ma, affedersin, ma, nereye ma ki ya? Babuş, başıma winî vanê, ma Sînagij winî va. He. Va, ma, ne, ma winî nê, ma, lako keneka. Lako keneka. He. Raşt a vatê ma hanî bidî. He. Embazim, Allah razî bo. Ya muzeyê mi esto, înşallah bêrê çaya bişimê. Tamam. Şima dîyo ca? He, mi dîyo, mi dîyo. Dîyo, weş o neke? He? Weş o, muzeyê ma Zazayan o. He, he. Tabii ya. Aynen öyle. Weş o, weş o, weş. Eyvallah, berxudar bê. Sağ ol. Sağ ol. Ya embazim. Ma teşekkür kena. He, sağ ol, berxudar bê. Taceddin. Embazê ma Îsay ra xelesîyayî, ma tam 45 roj rehet hewn kem. Wulay mi di mengî hîrê yo ma rehet îm. Hewn rehet, hewn. He. Di mengî telefonê xo ma akardî fina. Îsay mi rê senî gere kard? Telefonî kapat kardî. Îsay mi rê senî gere kardbi? Vatê jû bizi keno weya jû manga. Manga sewrina, bizi awra. He? Vergî ez nêdano. Vergê manger nêzano. He. Silê mangerê îpek bîyaye ke muxa. Vergê şitî nêdano. Vergê şitî nê, jû manger. He. Tu vade qa Erdoğan o destekleme dano jû manger rê. Winî ya? He, dano, dano. Heta 250 manga vergî çin yo. Kilo rê 1 milyon. Kilo rê 1 milyon. He, dewlete dana. Dewaro qeyd kardo. He. O ko şit keno fatura dano. He. Serê kilo milyon, serê kilo milyon. Ya işte o tamam, o gerek keno yeno vano biza esta, manga esta, o vergî nêdano. Tamam. Maliyeci zanê, dewlet zana ki vergî çin yo. Niçin yine fotoğrafı bizden mi bize de manzenê? Şima yine fotoğrafı bangerda manzenê ki bize anzenê. Yani mi şikayetê mi zey keno. Nê da? Vano komutan bize deyrî keno ha. Vano Zazakî deyrî. Vano gelir kazanç keno. Vano para geliyor. Zazakî deyrî keno. Vano para geliyor. Ya bize viraştı. Allah Allah. Neyse, newe dewlet kardo zere. Affedersin, derdin kunê peze uyuşturucu. A o